rurembo orwa burengyerwa-izooba yoona nabwo na n'eihanga ryona okutwariza hamwe nabo babaire baakigambirwe ahabw'okuba nkaba naahuriire City Clerk arikugigambaho enshonga egyo. Kwonka abantu byaguma nibibaraba omu matu nibibaraba omu matu tutakatungire the official position gye oku kiri n'obu ebintu birimu nibikorwa. Mbwenu omubazi gw'eriizooba naagaitwaho omwami ou naarukire kugamba nawe arikuronda akaruuru kandi akaruuru akakasinga kurungi hati yaagaruka ngu tubaase kuba nitugaaniira aha nshonga niyo emwe. Omwami Jomo Mugabe kandi ori meeya ahabwa Mbarara City South. Osiibire gye sebo? Nsiibire gye. Ni mushaki? Turi ohuriire buta? Eh, tumwine enshonga. Titwine nshonga. Ramutsyaho abantu baawe. Nimbaramutsya Yeah. mwena abatuhurikiize n'abarikutureeba aha TV yaitu nyamurungi, TV West. Eh. Nimbendeza kureeba gye n'okuhurikiza gye turikugamba aha by'eihanga ryaitu kwonka okukira munonga site yaitu egyo eya Mbara. That's right. Um, kurikana n'akaruuru. Karuuru kakahendera gye. Ninsiima abakampaire boona n'abanshabiire. N'abatakakuhaire nabo ogyende obasiime. Nimbasiima munonga ahakuba kuri baabaire nooreeba tiimu ye eri emwe omu kishaayi tekazaana yonka tekasinga. N'abatarampaire tinyine nshonga nabo ahabw'okuba hati boona nimbeebembera. Nyowe tinyine ngu ogu akampagira ogu tarampagiire. Hati boona n'abangye ahabw'okuba niinye ndikubeebembera. Omwebembezi akubuura nikwo barikukyeta. Reka tuze aha nshonga eriho ahabw'okuba Abanya-Uganda baingi munonga bashomeise abaana baabo, Abanya-Uganda baingi baagura ebibanja, baayetunguura, baayeyombeka barikurabira omu kuguriza ahu aha mihanda. Mbwenu hati muriyo nimugira ngu bainuke bakwate omuhanda bagyende batagaruka kandi mutabahaire viable options eziriho ahu baakubaasa kuza bakagira ahu baata ebintu byabo bakabigurizaho. Abantu mbwenu mubabinga omu rurembo, orurembo rukiri orwabo? Webare. Nangwa ekyo n'ekigambo nanahuriire nokigamba ngu na Kampala babingire abantu omu rurembo. Aa titukubinga abantu omu rurembo. Siteegi n'abantu. Site terikubaasa kubaho etaine bantu. Tikikubaasika. Abantu nitubenda omu site kwonka nitwenda kubatebeekanisa. Nk'oku oine puroguraamu aha aha tiivi, noomanya ngu shaaha ezi n'egi, egi neegyenda egi, eshaaha nizigyenda ziti, nikitwazibwa kiti. Dress code noojwara oti, torikuza kwija omu puroguraamu nk'egi ojwaire gomesi. Okutebeekana. Mbwenu naitwe abantu bakatuheereza obujunaanizibwa bw'okwebembera site egi. Nka ba meeya twine ba town clerk. Mbwenu nitwenda kutebeekanisa orurembo. Nk'oku waagamba Kampala oku etebeekaine hati, tumazire obwire tuzambiire. Tawuni tikukizambaaza. Mbwenu nitwenda kugitebeekanisa. Abantu abarikukorera aha nguuto twine ah'okubata. Twine obutare omu tawuni omu bwingi obutaine kirimu. Nangwa n'omu tawuni nitubendamu. Baaba nibakorera aha nguuto bari nka mukaaga, tikikuhenda amateeka baapangisa omwanya abantu mukaaga bakaguzamu, bakakora hamwe. Twine akatare Nyamityobora teijwire, twine Rugazi erimu nka busha abantu bakagirugamu, twine akatare ka Kakoba, twine Kolonial, twine obutare bwingi. Kwonka omuringo gw'obu obutare burimu, iwe noogira ekikuba kyagabirwe kitumire abantu baaburugamu ahabw'okuba obu obutare bwona obu oriyo noogamba, bwona waahikamu nooshanga ngu obuheereza bwamwe nibukiburabura. Manya ekibukuburaburira n'obutabayo, n'obutabamu bantu, kubaheereza eibeere bakahungaho bakaza aha nguuto. Niinyenda kukushoboorora ngu twaza kugamba amazima, abantu okuba aha nguuto tibo, niitwe. Imwe abeebembezi. Itwe abeebembezi, yes. Ku obyamire orurimi, enyana ziraara omushaho. Muraara omushaho, yeah. Itwe abeebembezi, politics, tukanga kugira orutegye. Omwebembezi agira orutegye. N'obu baakuba abaana baawe omu ka, sebo. Waaba otarwaine n'omwana akaza kushoma, tihaine omwana owaakwenzire kukyera kuza aha ishomero. So itwe abeebembezi tituragizire rutegye. Tukakunda munonga oburuuru, otagamba aha muntu, otatebeekanisa. Kandi niinyenda kukugambira ngu abantu bakaatuhaire n'oburuuru oburikukiraho twatebeekanisa gye orurembo rwabo. Mbwenu n'ahabw'ekyo tushutamire twacwamu twagira ngu ngaaha, enough is enough, mureke tutebeekanise. Kandi yo gavumenti empango ekakitebeekanisa haina kare omu nkora yaayo. Hati omutebeekanisa wa puroguraamu, hati tokureba nk'etawuni egyo oku eri, omuntu orikukorera aha High Street aine omushoro ogu arikuheereza, owa Makanisingi aine omushoro, owa Buremba aine omushoro ogu arikuha, ow'Omuriti, owa, so ekatebeekanisa ngu buri kicweka kigire omushoro ogu kirikwingana so that kizeho orurengo rw'abantu abakusha batyo. Mbwenu iwe n'obu waakukwata kabaragara okagita aha High Street, noija kushashura omushoro gurikwingana n'ogu oineho eduuka empango. Ekyo kireetera ngu buri muntu aze sayizi ye ahu ekozire ki? Ahu eri. Tikugira ngu ti n'ogw'okubanza turikureeba ekintu nk'ekiri nikigambwa. N'amazima. N'amazima. Mwarakigambire nangwa tuba turi aho mukoramu ebikwekweto haine ahu naabaire ndi obu naabaire nkiri single tukurya akatogo ahonaaho emotoka baija ebyokurya babitwaka omu ngaro bagyenda but after some time ebintu byagarukaho nimukora mbwenu muri nk'abataine stand nimubikwata nyenkyakare abantu bagira oku nangwa abandi bagira ngu waabareebamu abamwe okabaheereza esente ebintu byawe nibigaruka so aha murundi ogu Eki nikiza kukutaanaho kita? Ahabw'okuba nabwo abantu baabaire nibahendera bashashwire esente okugaruzaho emaari yaabo omu myanya egyo kandi Eki orikugamba eki orikugamba n'amazima. Ijo nkareebaho na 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 amakuru ga KCCA eh, eine TV emwe na radio bakazayo baareeba baabuuza abantu ku bakukorera aha nguuto bakubaryamu obusente bakugumaho. Naitwe aha kibiikiro corruption ebaire kwonka aha murundi ogu Eki tucwiremu kukora nituza kukikora. Nambwenu abantu tubahaire okugarukira ebiro ikumi by'okwezi okwakashatu. Buri muntu abe yaatebeekaine ahu araate ebintu kuruga aha muhanda. Nangwa tikuruga aha muhanda gwonka, n'obu bwakuba bwa kiosks obu obuduuka obutahikire kuba burimu, abantu nibakimanya ngu akaduuka aka aha tikashemereire kuba kariho, obw'ebyoma, obw'ebibaaho, containers, n'obu bwakuba obwo obuduuka obw'okureba obu obwa MTN, obwa Airtel, obu oburi omu myanya ahu butashemereire kuba buri, obwo bwona nituza kukora ki? Nituza kubwihamu. Mbwenu hati twehaireyo kureeba ngu orurembo rwakora ki? Yeah. Orurembo rwabonera. Kwonka titurikubabinga kwonka nitubatebeekanisa. Nituteekwa kubatebeekanisa tukareeba ngu orurembo rwahika. Hati ni city. That's right. City eshemereire kusha ekaba city really tureke kweteera endobo tukegarura enyima kandi tikugira ngu haine ou tutakwenda omu town ngu haine abu tutakwenda. Omwami omwami Jomo abebembezi muri nkaba if we do a thorough analysis muri nkabebaganisemu omu nshonga egi nimwija mutuha face yokugira ngu turi serious Enyima mukora ekitari kyo. Ku nakugaruza omu politics waaba nogamba engiri ei mwabaire nimugambira abantu nimubaraganisa ahabw'encuro egi eriyo neija murikubooreka ngu Mbarara n'orurembo rwabo. Mbarara n'omwanya ogu omuntu arikubaasa kwija akagira oku yaakora nawe akagira eki yaaba. Hati mwagaruka muhindukire aha rurimi. Kwonka nabwo Nabo ebi bagamba nibanyuka. Oru n'orunyankore. Nyowe ninkunda munonga kugambira abantu amazima. Oku orikugamba obundi waaba nogamba obugyenyi, omukazi waamuhitsya omuka, obundi noobaasa kumukwatira aho efuka kakye naahinga ahabw'okuba naayenda kurya. Omu mazima oru orurembo n'orw'abantu, n'orwaitu twena. Tihaine ou twakubaire nitwenda kubinga omu tawuni kandi tihaine ou turaabingyeho. Kwonka naiwe nookimanya nk'omuntu, titushemereire kureka Central Market hakazamu ebiju bakatundamu enyanya bakatunda obutunguru omu katare kandi okagaruka okaza aha High Street okaza aha street okashangayo enyanya. Really tikihikire kigwire n'obu turabe twabire nitukigamba ninga abantu nibakikozesa ninga kwonka na n'orikubigurizaho namanya ngu kikozire ki kigwire. Nk'oku wagamba orurembo rwa Kampala hati oku ruboneire buri muntu kurabamu okareeba omuntu nayesiimisa orurembo. Omuntu kukorera aha nguuto okataho ebishemereire kuba bitariho kikozire ki? Kigwire. Orurembo nituteekwa kurutebeekanisa. Kwonka n'omurimo gwaitu kandi tukareka kuhunduuza obutare obu ahabw'okuba abantu ku baaburugiremu munonga ahamwe bwasiisikara. Kwonka okugarukayo kw'abantu twaba twabagarwireyo nabo nibaija kutukwasa nitukwatanisa nabo kureeba ngu obutare obu bwakora ki. Kandi niinyenda kukushoboorora ngu omuntu yaija aha muhanda akashanga enyaanya etariho, omuntu naayenda enyaanya naateekwa kugikurata nkahi? Omu katare. Kwonka omuntu yaashanga enyaanya aha street kandi tikikuza kumugyemesereza kuza omu katare. Mbwenu ebintu byona abantu ahu baraaze nibaza kuguza. Ekibi n'abamwe kubata omu katare abandi okabatsiga aha muhanda. Obwo niwe waareeta ekizibu. Kwonka waaba nooyenda enyaanya kandi omuntu naateekwa kwenda enyaanya aha street zitariho, omuntu naateekwa kuza omu katare azishangire. Eki waagira ngu nitwecwamu, hati twecwiremu. Enyima kwo n'amazima tukaba twecwamu. Nyowe eki ekintu nka niinyenda kukikora kare nka South Division tukaba twakitandikire kwonka hagiramu abaayenda kututamba eikono kandi bari obundi bataahi baitu kwonka hati twine eiraka eri tushutamire omu nkiiko twikirizana Minutes za Oriku- za zashohora orikuhurira nakitiina hariho n'omwebembezi orikubaasa kutiina kukigamba nka hati aha TV kitandikaho orikukitiina Tomuzire ngu atembe emotoka abe agiireho kushaba liivu ninga aze kurambura? Oba turi hamwe? Kwonka nyowe ndi ready n'okwebembera bataahi bangye nkaza aha street nkagira nti nga mbe murugireho tuze aha. Ogwo omurimo tugukwasize technical people. Yeah. Town clerk waitu wa city omukyara Bareki n'omukazi ari straight forward. Naitwe tubaire nitutamba eikono itwe politicians naitwe tuzambiize ki? Etawuni. Kandi niinyenda kubagambira abanyambarara, egi etawuni ku erikusiisikara neebasiisikarira. Nyowe Jomo ndi meeya, taamu emwe, taamu ibiri, tinkuza kuguma aha. Kwonka tawuni iwe n'eyaawe. Tawuni clerk naija kukora nibamuha transfer naarugaho. Mbwenu ku okwemerera waayemerera waayombeka omu muhanda, waayemerera waashiisha etawuni egi, nooba noogishiisha, noogyesiisira, ogaruke osiisira n'abaana baawe. Yeah. Tutungire sente hati z'okukora enguuto. USMID, kwonka tugiire kurabya enguudo omu rubiri nkahi? Enguudo zituremire titwine h'okuzirabya. Abantu bakombeka omu nguuto. Abaabaire bariho obwire obwo bakarya ebituga bareka abantu bayombeka omu nguuto. Hati abantu bafeereirwe koraasi. Hati abantu nibo barikufeerwa. Naitwe enshobe ezi turiyo nitukora hati, nyowe Jomo noija kumpa sente nompa ekituga noyombeka omu muhanda kwonka nyenkyakare noija kuburwa ah'okurabya. Abantu baingi nibombeka. Bataahirirwa omuriro n'emotoka y'amaizi kuza kuraaza fire brigade ebura ahu yaaraba. Ebintu byanyu byona bicwekyerera. Kwonka iwe okaha ekituga, kwonka ou waahaire ekituga takiriho. Hati niiwe oriyo nookora ki? Niiwe oriyo noofeerwa. Mushemereire abanyambarira kugira eihari mukarwanira site yaanyu egi. Site ti ya town clerk, site ti ya meeya. Site n'eyaanyu n'abaana baanyu na baijukuru baanyu. Mbwenu hati sebo twehaireyo. Kutandika n'ebiro 11 omurimo twaza kugukora Yeah. tutebeekanise orurembo oru. Turiyo nituza kuza omu kahumuro, haza nyenda ngu ngyende nkubuurize ekibuuzo eki, turaagarukye nibwo oraakigarukyemu. Hariho abantu abarikugira ngu ebirikwetenga okwirukangira omu rurembo rwaitu oru orwa Mbarara ni bingi, obuheereza obutatebeekaine. Kwonka amaani goona n'ekifuba kyona mwakiihayo ahabw'eki. Why don't we ever see such seriousness aha kudiiringana n'ezindi enshonga ezikurimu abanyambarara, aha kudiiringana n'entindo ezangire ezitahinduka, aha kudiiringana na kasasiro ebaire kasasiro, aha kudiiringana n'ebindi bintu bingi munonga. Kwonka eki mukaiha ekifuba kyona aha beebembezi mwena mukatambira omuri kimwe. Why don't we ever see such solidarity aha nshonga ezi ezindi? Ku turaagye omu kahuumuro, guma aha TV West. Omujagi wangye ni Jomo Mugabi kandi ogu niwe meeya ahabwa Mbarara City South. Reka tuhuumureho nituza kugaruka. Hati mukyara. Wangye mwami. Noomanya abaana nibagarukayo aha ishomero kandi ebintu bikiri kubi. Ahabwaki otakutwara ekicweka kya fiizi aha ishomero rya juniya reero ezo emotoka tukazishashura bwanyima? Mwami wangye, ahabwaki tutakushashura nitukozesa momo? Niho turikutungira omugisha gw'okuhangura sukuuru fiizi z'omwaka gwona n'ebindi. Kwonka nabwo noobaasa kushaba looni ya fiizi. Obwo n'amashomero agakyejumbiremu nigabaasa kuhangura sukuuru vaani. N'amazima, singura school fees y'omwaka gwona n'ebindi bingi. Tunga bingi ahabwa MoMo na vaani y'eishomero ahabw'okwejumbiramu. Noobaasa n'okushaba looni eya school fees. Ekyawe, nyiga star emwe mukaaga itaano star munaana nooti hash ninga koresa MoMo app. Can I have your number? Our families don't meet eye to eye. Mutaya, your grandfather was a mere squatter. What's happening? We cannot afford to lose any more business. Today I want to settle this once for all. Feels like we inherited our family woes. Love and Beyond Season 1, Monday to Friday at 8:30 p.m. on Power Magic Prime. Stay connected to DSTV channel 148 and GoTV channel 303. Yes, programu n'enshonga y'eizooba omwanjuzi ndi Bobs Gad Abaho kandi omugyenyi wangye ni Jomo Mugabi Ah, kandi turiyo nituganira aha nshonga z'orurembo oru orwambarira Ah, orurembo rukuru munonga ku oraabe obundi obaire otakakimanyire na n'obukuru bwarwo nibuza kugumizamu bukanyire kimwe bwanyima ya President Museveni kuhandiika ebaruha ei abantu baingi bariyo nibagambaho oku ekwatiraine na ey'okuza hariya Nyakyarara bakataho ah, ekishaayi ky'endegye. And I've had a lot of excitement in people stage za boda abaana baineho ekibuuzi buri omwe ariyo nayeteguura nayetebeekanisa oku arikubaasa kugira ngu yaagira oku yaaganyirwa omu projects nk'ezi eziriyo niziija ezirikuteekateeka ngu niziza kuganyira abantu ba butoosha Ah, kwonka hati ekiriho n'okugira ngu abantu ababaire nibashuuburira ninga shi nibaguriza ebintu byabo aha rubaju rw'omuhanda ah, mwine kuhitsya ebiro ikumi Eby'okwezi kwa kashatu okurugiirira aha meeya nikwo yangambira. Reero 11 nibaza kurabamu baabikwata nimwo kumanya oku muraahendere. Haza turiyo nitugamba aha nshonga egyo turikureeba enshonga egyo neeyamba omunya-Uganda na munonga owa Mbarara, neemuyanga neemuyamba nainga orurembo rwaza kuhendera rubaire orw'abantu bamwe rutabaire orwa twena. Haza tukuza kuza omu kahuumuro naakubuuza aha kigambo ekikwatiraine n'okugira ngu abantu nibagira ngu orurembo oru Ebintu ni bingi, needs ziriho ni nyingi munonga, kwonka egi niyo mwa singling out, egi niyo etwire eremiise embarara yoona kukura hoona, tihariho ezindi nshonga ezakubaire nizitebwamu amaani nk'aga ahabw'enki nigakoma aha kuriya handi tutarigareebayo. Yebare. Kamwe kamwe nigwo Omuganda kandi owakorera nacwera biri nayuzya. Nirwo Orunyankore oru tutaaha nitugamba. Enshonga ni nyingi. Wambuuzaho eya kasasiro, wagamba n'eya ntindo, nangwa hariho n'ezindi ezikurenga ahari ezo. Twine enshonga z'amataka, twine enshonga z'emihanda, twine enshonga z'amarwariro, twine enshonga z'amashomero. Enshonga ni nyingi munonga kandi buri emwe nituza kugikwataho omu bwire bwayo nk'oku bushemereire kuba buri. Mbwenu nk'enshonga ya kasasiro, nookimanya omu site omu, Kasasiro haihi tukaba tugihaire omu mikono yaitu, n'obu eri eyaitu, kwonka tugitaire omu mikono y'omuntu ogwo orikugeneretinga nainga orikukora kasasiro. Tumuteereireho abantu, kampani eziine empatani kugira ngu ku oraakore kasasiro yaawe, okoragane n'abantu abo baije bagyakiire bagitware omu mwanya ogu twataireho ogutebeekanisiibwe ogwa Kenkombe. Kwonka nabwo hati ogutari mu buryo burungi munonga ogu turikutebeekanisa. Twine enshonga nyingi, eky'okubanza turiyo nitutunga partners nainga shi investors abarikwenda kuhindura kasasiro egyo kugira ebi baagikoramu birungi munonga nk'orwezo n'ebindi. Ekindi twine ekiteekateeko eky'okugiiha n'omu mwanya ogwo, twine eitaka riri hariho n'etawuni tukagiihaho ahu riri tukagita ahandi kwonka tiriri mu site riri aheeru ya site. Aho nka ntahurira abantu nibayomba nibashaza emigyera ahabw'enshonga niyo enshonga egyo. Kwonka nitugamba nabo kwenda kureeba oku twakutwaza ahakuba eitaka n'eryaitu. Nogamba aheeru hati? Aheeru hati naho hariho ekanisa mbwenu terikureebererwa gye omu buryo abantu bainemu okwetomboita ahabwa kasasiro egyo n'abantu nibazayo haza kasasiro yaitu yo ni kasasiro yenyini. Nooshangamu n'ebintu bingi munonga. Abantu nibatamu n'ebitashemeire, ebyakubaire nibiza ahandi biza omu kasasiro. So omwanya ogwo nagwo nitwenda kugutebeekanisa gye. Ekindi kya kabiri entindo. Entindo nangwa ti zaitu, n'obu oraabe abantu abamwe eby'obutegyeki nibaija bababeiha, nituza kukora orutindo rwa Kanyeite. Muziteereramu kampeyini. N'ebishuba ni kampeyini. Omurimo gw'entindo. N'ogwa Central Government. Itwe City Council titukwikirizibwa kukora orutindo aha rwizi. Capacity titukozire ki? Titugiine. Noija kurukora, engineer waawe aine obukugu bw'entindo ezo, kuhagwamu n'ebindi. Mbwenu entindo n'omurimo gwaki? Gwa Central Government. Kwonka ba, ba, Kwonka nabwo nimuba mwine omwoga gw'oku- ogwo ogwoga gw'okugambirira Oh, yes. n'okushaba abeebembezi baitu okukira munonga abemba ba parliament n'aba ministry. Ekyo twakikozire ahabw'okuba abantu naitwe barikumanya. Naitwe barikuhikiraho. N'obu ndaabe nimbashoboorora ngu ti mwoga gwaitu kukora, kwonka n'omwoga gwaitu kugambira bariya abantu baitu nibeenda entindo zikore ki? Zikorwe. Ekyo turiyo nitukikora munonga n'aba minisitule baazitaayaayire bari nangwa na n'oru oru orwa Katete oru oru orw'orutaano nituteeza orwari. Haine n'owaawe anteereire akangira ngu ebibaati biriyo byatandika kwenda kurugaho. Orwo hati nitwenda kurukora turiyo nituza kukoraho oruguudo orwa Usmid rwa koransi kurugira kimwe aha Vision kuhika kuri aha mayiro ina haza ku tukuba tutandikire oruguudo orwo. Kwonka reka nkubuuze nangwa waagambira ekyo, ku turikuba nitwetegyereza ahantu aho, nimuza kukora standard measurements z'oruguuto ahabw'okuba abantu bombekire omunanka omu ruguuto oru rwenyini. Hati nimuza kurwombeka muta? Ahamwe nituza kurukora. Hati ka tuba kamaze nkushoboorore nangu harimu n'ekizibu ekindi nangu. Aho hariho oburemeezi bubiri. Oruguudo orwo turutaire omu puraani nitwenda rukorwe kwonka rwine oburemeezi bw'emiringo ebiri. Ahamwe n'abantu ahu bari haihi n'enguuto kakye. Ahandi noomanya tukagira oburemeezi bw'amaizi, amaizi agakwija omu tawuni ago agakuza kusapurayinga aga Kagyera. Haza twagarabya. Mwarabyamu payipu aha ruguuto aho? Ahansi okwo. Yes. Mbwenu abakuza kukora enguuto egyo bariyo nibagira nibaza kwija bapime. Ku baraashangye ahi twateire payipu okwo bakubaasa kukora koransi ekagyenda gye, nibaza kugikora. Kwonka ku baraashangye tutarakikozire nainga abakikozire batarakozirwe omu buryo bwenyine obwakubaire nibukorwamu, nitubaasa kufeerwa ekintu Kwonka ekyo. meeya, projects nk'ezi tikugira ngu nizibatomera. Nimuba nimureeba manya ngu aha nihabaasa kwija kubaho project egi, aha. Ekirikutuma habaho obuntu nk'obu oburikuba buri nk'enshobe, ahabw'okuba omuntu naayebuuza, oru bakaba batakumanya ngu oruguuto niruza kukorwa, ekyo timwe mwakikozire naimwe mukashanga kyagye oku kyarabaho mutakimanyire. Omwe hakazamu entomi, entomi, hakazamu, hakazamu oburi bw'enguzi. Ninkigamba ntakukitiinirira. Ahabw'okuba puroguraamu tukaba tugiine. Ngu oruguuto orwo nirwija kwija kukorwa nyentsya. Kwonka n'amaizi tukaba nitukora ki? Tukaba nitugenda. Ahabw'okuba amaizi nago gashemereire kuba gariho. Nangwa na purezidenti akaba aturi amaraka ngu tugye. Kwonka tukaba nitubaasa kutaho oburyo obundi tushashura abantu ahu amaizi gaakubaire nigakora ki? Nigaraba tushohoza sente nyingi. Kwonka nabo abaabaire nibakora amaizi Bakaija baagambira City Council ngu no, ngu hariho alternative egi, twakora eki, n'oruguudo narwo nirukorwa, n'amaizi nigagarukira nigakora ki? Kwonka haabamu okunyururana. Ba engineer baitu, abaitu aba aha, baagyezaho kuhabura, kandi itwe obumwe ba politician titwakora ki? Titwabahurikiza gye. Ba engineer bariya ab'amaizi, nabo bareeta ekiteekateeko ekyabo. Mbwenu tinkwenda kucwamu ahakuba tindi inginiya, ka tutegyereze obwire bugufu tureebe eki twakozire kikaba kihikire nainga kigwire. Egyo enshonga tinkwenda kugizaho munonga ahabw'okuba eine akaire kaayo kandi ni kagufu. Kandi Kwonka- abantu nibaza kwereebera kandi amazima. abantu nibaza kwereebera kandi orwo oruguudo turutairemu. Kandi oruguudo waaheza kurutamu orikurukora Rube niruza kukorwa gye koransi na kariya akabungo karugamu noma waaba nooza Katete hariho akabungo kariya nikabi munonga nitutiina eizooba ryona karamaraho n'abantu kwonka hati rwarukozirwe aba aba Usmid nibaba nibakora koransi nungi nk'oku orikureeba aba China nibakora aka akabungo nikarugamu nitutunga oruguuto rushugaine so ebintu byona tubiine nitubiteekateeka puraani tuziine mutateekateeka ngu eki eky'okubinga abantu aha nguuto nikyo tukureeberaho kutandika aa kwonka nakyo Obwire obu kiiziiremu Kampala oku ekitandikire n'oku naitwe titukubaasa kutsigara enyima. Orurembo rwaitu rukaba nirwo rwatsigara ruri kasasiro. Handi hakyo ninza kubuuza aha bikwatiraine na na iwe nk'omuntu enteekateeka ei oiniire abaawe na munonga ahabw'ekisanja eki. Kwonka hariho ezindi nshonga ezirikuruma abantu ba Mbarara. Haza na munonga enguuto nimwija mwazikora mwatamu amataara. Wakireeba? Kwonka amataara ago tigakyaka. Tiimu yaaba nookimanya. Ahamwe. Ahamwe tigakyaka, ahamwe waazayo okeetegyereza gakaraara kare. N'ekigambo kya security. Abantu okutahirirwa munonga munonga, abantu kubakwatira aha geeti bakuza kutaaha omu maju gaabo. Enshonga nk'ezo nizibahika aha desk yanyu, aha meeza zanyu, muzigaaniiraho? Eky'okubanza wabanza amataara, nitukimanya gye hariho ebicweka ebimwe eby'amataara gatarikwaka gye. Tukiteire omu budget nituza kugaasya really nitushaasha naitwe kwonka amataara twaza kugahunduuza nangwa tutandikire kuhunduuza buri hamwe ahu twabaire tutaire amataara. Sente obundi nizituhwaho tutakakikozire kwonka nituza kugataho amataara goona omu bicweka byona ebi gatarimu. Kandi na n'ezo enguuto zoona ez'okuhurira ezi turikuza kukora. Nituza kukora enguuto nyingi, nituza kukora oru orwa Ntare, nituza kukora oru oruguuto orukuruga aha Holy Innocents eirwariro ry'abaana rigyendere kimwe mpaka Katete ka Rugangama, nituza kukora oruguudo rwa koransi orw'omu Rubiri kushuumira kimwe mpaka aha Kooka, aho n'obu turiyo twineho oburemeezi. N'abantu. N'abantu abayombekire omu nguuto naki, kandi puroguraamu egi Tekushashura teine compensation. Egyo eya Usimid. Eya Usimid. Kandi puroguraamu egi eya Usimid tekwenda ngu orwane n'omuntu, yo neija kutunguura omuntu. Tokuhenda nju y'omuntu. Mbwenu twine kukwata mpora n'obwegyendesereza kandi n'okukwata gye munonga. Hati enguuto ezi turikuza kukora zoona nituza kuzitaho amataara. Titukibaasa kukora oruguudo rutaine ki? Rutaine mataara. Twine ebigyendererwa bingi. Abantu kwegarura omu site yaabo, kukora nyekiro na security. Kandi ekindi ekya security eki wagamba, nyowe ninye chairman wa security ahabwa division eyangye. Buri meya nari chairman wa security ahabw'ekyo. Tukukoragana na ba rdc baitu na ba DISO na n'abandi abantu boona. Mbwenu ekigambo kya security ni kihango. Itwe abanyankore nitwe tukukigamba gye nitugira ngu okwerinda. Ebigambo bikwataine n'okwerinda. Haza noshusha oti omunyankore akaba akigyendereire taragizire ngu okukurinda. Niiwe wenka, iwe, iwe wenka. Oshemereire kubanza niiwe security yaawe waakora ki. So turiyo nitutaho oburyo kureeba ngu at least etawuni egi ebintu ebikwataine n'okwerinda byagyenda gye. Abamwe abantu ababaire nibatema ebijambiya tubakwatsire nabwo nooreeba kikahuumuramu. Abantu abaingi tukakora ki? Tukabakwata. Kwonka nitushaba abantu nabo ku batukwasa. Omutemu weena naakorera omu mwirima. Naakorera omu mwirima. Nikishaasha kushanga abantu mwine amaju gaanyu, mwine ebikaari, mwine ki, kwonka muri omu mwirima timukutaho taara. Timukutaho taara abantu wenka. Omuntu aine ekikaari naashorooza millions and millions of money takukora ki? Takutaho. N'abo abantu. Ekindi kya kabiri, cameras. Really omuntu kugira ekizimbe okaba abagaiga obugaiga obwanyu mutakubaasa kweyamba ahi camera za gavumenti zitari ziri aha nguuto naimwe muteho twena tukwatanise ekindi abakutwiba nibaruga omuri itwe niinyenda kukugambira buri bantu boona abu tukukwata bari abatemu tihaine ou tukukwata bakagira ngu eh ngu eki twatutakukitekateka buri ou tukukwata nohurira abantu bagira eh kwonka ogu nka namureebire omwe omunju hatohamu abantu ikumi tube nitureeba nibatahamu Abantu tibakufayo kureebuuza bataahi baabo kumanya eki nikigyenda kita, eki nikigyenda kita. Mbwenu nitushaba really aha bintu ebikukwatana n'okwerinda tukwatanise twena okwerinda obutemu bwija omu hatakafiire rdc, hatakafiire DISO, hatakafiire omupooriisi niiwe orikubanza. Mbwenu tushemereire kukwatanisa tukareeba ngu twakwatirana gye omu bigambo by'okukora ki? Omu bigambo by'okwerinda. Kwonka nitukitamu amaani kandi nituza kukikora. Kwonka tushemereire kukikwatanisa twena. Okaramu orikuronda akaruuru, abantu waabaraganisa oku waabaraganiise na bagyenzi baawe, finally akaruuru bakakakuheereza, entebe egi baagikugarurira. That's a vote of confidence. Ekirikworeka ngu bakikwinemu obwesigye. Eki tubaire tutakareebire omu ncuro eriya, eki turikuza kureeba omu ncuro egi niki? Nituza kureeba Jomo owa butoosha nainga hariho ekindi eki Jomo arikwenda kukora? Of course webare munonga. Eky'okubanza nangwa wampa omugisha ka nsiime abantu aba Mbarara City South abanteiremu obwesigye bakampa akaruuru. Akaruuru nkatunga oburuuru omutwaro gumwe n'enkumi ina n'okushaaga. Mutaahi wangye yaatunga oburuuru 5000 nawe nimutabaarusya bukurukye oburuuru tibukozire ki? Tibworobi. Obu oburuuru ebicweka 75 ahari igana obu bampaire abantu n'okuntamu obwesigye n'eibanja. Otagira ngu eki ekintu yes nooshemererwa ngu waasinga kwonka waareeba abantu bakuha akaruuru kaingi obwesigye bwabo obu baakutamu ti kintu ky'okuzaana nooba oine kubukorerera. Mbwenu hati Jomo ou murikuza kureeba ni Jomo oriya. kwonka orikwongyerwa orikuza kweyongyeraho akandi. Eky'okubanza omu kuza omu buruuru abantu abatakuza omu karuuru nibafeerwa. Waahurira ngu omuntu yaaraba hanu opposite nooba ori nk'oku waakujwara okaza omu tawuni otabandize kwereeba omu ndeberwamu. Oba oine ebihonzi tokaakimanya. Kwonka waajwara nk'egyo emyenda yaawe okiheza okaza omu mira omu ndeberwamu okeereeba, nooreeba ahabi osiimuura. Mbwenu okuza omu karuuru nituba tugiire kweshwijuma. Abantu twaba nituronda akaruuru nibatugambira ebizibu byabo byona. Nk'oku oraba noopa obuzibu tokubimanya. Batugambira nangwa obundi babituhera batuju kwonka byona tumanya omanya oti ee biri aha hakaabaire hati, aha hakaabaire hati. Mbwenu nyowe nkaanye abantu b'omu South omu karuuru aka ekintu eki ndeebire ekirikubasaasa munonga n'emihanda. Abantu ebintu ebingi nibabyekorera kwonka enguuto zaabo nizibateganisa. Ninza kuzitaho. And, and technically egi- egi- oru- oru- orubaju orwawe there's a lot of businesses Yeah. abantu oba no- notuura n'abantu abaingi kwo Eh, omu buteeka Eh, city egi eh. ekicweka ekiha- ekicweka ekirimu abantu baingi Yes. nimbarira city south yes Kwonka ekicweka ekitebeekaine gye ni North. Yes, hati noreeba naaba ndi aha nyowe ningambirira city yoona. Tikwenda ngu nyowe ndi owaaha because this is our city. Yeah. Na North n'eyangye. Egi ni city yaitu twena. Niba nibagishwamu ngu tugire oku twagyebembera. Yeah. Kwonka omu North hariyo obuteeka, hariyo koransi nyingi, hariyo abantu abatuurize munonga. Owingi hariyo baingi kwonka niho hagumire. Niho hariyo ebicweka ebitatebeekaine N'entindo abantu zoona ziri bakombeka okwo kubi okwo. yes n'entindo ezacwekire zoona n'ezooha N'ezaawe. zoona n'ezangye noreeba obwire buriya koraasi ku yaizire president Museveni akatuheereza koraasi kwonka yoona yaaza omu north tinkwenda kugamba ahabw'enki yaagiireyo kwonka abantu abaingi nibakimanya itwe bakatuseera kwonka na hati obu twagitunga turiyo nitubura ah'okukora ki ah'okugita ahabw'okuba abantu bakombeka kubi. So ekigambo ky'emihanda nitwenda kukitaho munonga amaani kureeba ngu at least abantu baatunga emihanda baakora munonga baaruga omu bworo. Noomanya abantu nibakira kutugambira entunguuka entunguuka. Purezidenti Museveni akigambire obwire ekicweka nikibaasa kutunguuka oraare haihi na koraasi amashanyarazi gakuraba aha mutwe kwonka obure kugahemba ogaruke oraarekwo ori aha rubaju rwa koraasi. So nitwenda kutaho oburyo abantu bakatunga omuntu nobu zakuba politics ezirimu reka kwe movement oye movement oye oreirekwo kandi nabuuriza abantu nti owa movement oreirekwo nowa FDC oreire kyakiro orikukira ondiijo noha so nitutekwa kuhiga abantu beitu bakaruga omu bworo ahabwokuba obworo nobwawe nobugaiga nobwoha nobwawe kwonka entunguuka neya twena. So buri muntu ashemereire kukora munonga akareeba ngu yaaruga nkahi, twaruga omu bworo. So twaba tuteereireho abantu ebyo ebintu ebirikubahwera bakabaasa kukora bakaruga nkahi, bakaruga omu bworo. Endwara erikukirayo obwingi, enaku erikukirayo endiijo obwingi neereetwa ki? Neereetwa obworo. So aho niho nyorekyereire abambarara State House. Kwonka ninshaba munkwase n'abantu mwena, hati tokore nkaiwe hati waataho omuzizi. TV West omugizi ogu yatuhereza Itafaari eri twaritaho. mwaritaho ahabw'okuba mwampa omugisha nagamba n'abantu boona abu nakubaire ntakozire ki ntaga ntareebire. Haza shi omuri ekyo nyine kwe reka nkubuuze tukugaruka aha nshonga egi ei twaba turiho ey'abantu abu abantu nibashuburira aha rubaju rwe Rw'enguuto. eh, rw'enguuto Ah, mutaireho oburyo kubahika kubanza mwa- mwa- mwabatebeekanisa mwagaanira nabo ahabw'okuba nabo nooshira Ngu abo abantu abo nabo nitubaasa kubakoramu omushoro gw'amaani ogwakubaasa kuyamba eihanga ryaitu eri. Hati hagiireho oburyo bw'okugira ngu mubanze mwaganira nabo ninga n'okusindikana. Apaana titwenda nambwenu na hati turiyo nitugamba abo abantu baine abebembezi baabo. Yes. Abatembeyi baine akakiiko k'abatembeyi turiyo nituka invitinga kubabugana. Ab'ebigaari abakwekorera emigugu baine. Buri bantu boona baine organisations zaabo. Turiyo nituza kugamba nabo. Aka tikwenda kwiruka, tikwenda kusindikagana. Egi n'etawuni yaitu, egi city n'eyaitu, n'eyaitu twena. Nitwija kugamba nabo gye munonga. Nangwa titukuteekateekamu na rutaro munonga. Nka KCC oku waareebire, tiharabairemu kurwana kuhango. Abantu turiyo nitugamba nabo, nabwo twatuheereza omugisha twagamba nabo, kwonka nitwija kugaruka kushutama omu nkiiko. Kugamba nabo twaza tuta? Ebintu ebingi ebitari mu buryo nibo barikuza kubeihiramu. Abaine obuduuka obwo obw'ebibaaho Obw'ebyoma nitwija kubaha obwire baihemu gye ebintu byabo. Ahakuba itwe twaza kubiihamu ebimwe nibisiisikara. So ahabw'okuba n'oku ei turikuza kubatwara omu myanya nibibaasa kukorerayo. Mbwenu n'ahabw'ekyo abantu nituza kugamba nabo titurikwenda kusindikagana. Kwonka oraayangye nitumusindika. Ahakuba tinkwenda kubiiha abantu. Nigo Noobaasa mazima. nituza kugamba nabo gye Yeah. kwonka owaakwanga of course nitwija kumusindika. Okay. Naahererayo. Akagambo kawe ka muheru meya. Ya webare ekyokubanza niinyenda kusiima abantu nimbatabaarisa oburuuru ebi byona bihweire Yeah. ekindikushaba abantu n'okuza kukora kwonka ntwire ningambira abantu kuza kukora kwonka hati niinyenda kuhinduraho okukora tihaine otakukora kwonka abantu tibakubiika Eh, nimukora mukora nimurya timukwebiikira Barya bamaraho. murya mbwenu omuntu okore ogaruke okore ki obiikeho enda egi enda kukora noorya enda na muraanwa tibikaiguta n'obu waakubiriisa emyaka yoona so mbwenu tukore tugarukye tukore ki twebiikireho Yeah. ekindi tukunde eihanga ryaitu eri n'eihanga ryaitu eri ihanga tirya nrm tirya fdc n'ery'abanya-uganda Yeah. omu nteekateeka yoona ei okozire ki ei oine eri eihanga tiry'ediini tiry'abasiraamu tirya christians n'obu baakuba aba- na- na- n'abasiimuki n'obu baakuba aba- aba- abacekyezi n'obu yaakuba ki boona this is our country mbwenu tukunde eihanga ryaitu tugaruke kyamuheru turinde obuhangwa eri ihanga eri twine tukarishangaho mbwenu tusigaye turitebeekaniise gye n'abariija nabo bakore ki nabo barishangye Yeah. mwebare nimbendeza ihorere murare gye mwebare kutuhurikiza TV West nekahangare mwebare mwebare munonga Nehinda. Nehinda. Ndinza nikyekyo yebare iwe waaba notureeba okugira nitutandika okusiaga amagingo obu twahendera program egi nitwenda kusiima kandi nyija kutembera omu bigambo ebyagambwa meya okwijutsya ngu okukora nikikuru kwonka n'okubiikaho nakyo n'ekigambo kikuru specifically ahabw'omuntu otwire obundi noshuburira aha rubaju rw'enguuto iwe ou baagamba Kandi tokwenzire ngu oyeshangye ahari eriya sayidi y'abariyo nibahakanisa, ahabw'okuba kandi aho omukono guri omuringo gw'ebiragiro nigubaasa kurugayo oshange obundi kandi gwakozesamu amaani maingi munonga. So ku kyakuba nikibaasika, kandi ahu ahu otaakyenga buuza, I hear people have information okwo haza obumwe neeba etariyo. Abantu nibarabyamu ekibuuzibuuzi aho otarikumanya ekirikuba Nikiba kiri kirungi munonga kugira ngu otunge amazima agarugo. Warugaho okaza nk'omu ofiisi ya meya, ofiisi yaawe eringira omuntu na... Aha South Division, Eh, yes. Noobuuza. Noobuuza ebintu ebimwe noobishoboorokyerwa. Ninga noohabura. Eh. Noija nootuhabura. Yes, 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 yes. Reero hasigara orurembo oru twena turwombeke kurungi ahabw'okuba tushemereire naitwe ku- kutuura omu rurembo rurungi munonga ebintu bikatambura kurungi. Tubendeze ebirungi, muraare kurungi Mukama abatindire. Good night. Enshonga y'eizooba yaaba neekuhikibwaho. Kabozi Multivitamin Drink kikutaasya omu nsi ya.